Teng ti panagkapoy, bayat panpanagnag, akas kanyak analupoy, sino ti papanak. Ngem kuna ni Jesus kanyak, agtungsak agtuluyak, ta isu iti mangkibin, tapno sa anak maitubla. Ti mana dumting man padas ti biag, sa anak ton nga agdanag, tamok nga ni Jesus isut kadwag. Adu mani ti lapet, ngaynak masarangit, dalan adu ti sisiit, sino iti kapnek. Ngem kuna ni Jesus kanyak, agano sa kagtuluyak, ta di nagtupanawan, di nagtupay baybayan. Ti mana dumting man padas ti biag, sa nagton nga agdanag, tamok nga ni Jesus isut kadwag. Nasipmet man ti rabi ikasla awanen ti lawag, ngem ni Jesus isut ti nagkari, ngaywanan na itagay na. Ti mana dumteng man padas ti biag, sa nakton nga agdanag, tamok nga ni Jesus isut kadwag. Tamok nga ni Jesus isut kadwag. Tamok nga ni Jesus isut kadwag. Sa